Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen, nuɣal-d ar ɣur-wen i wakken ad wen-d-nawi ajdid n terbaɛt n la JSK, i wakken ad d-nemmeslay aytmaten ɣef yimdanen i s-yefkan axeṣṣar i yellan d ssebba n liḥala i tettɛici terbaɛt n la JSK deg wussan-agi. Uqbel ad nebdu ihi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Akken neẓra ay atmaten ihi, yiwen uɛeggal n terbaɛt n la JSK, wagi d Malik Azlaf, i yebɣan i wakken ad d-yawi Mass Ɛacur Cellul ɣer terbaɛt n la JSK, wakken ad yili d lprésident deg umkan n Yazid Yaricen i ixemmen la démission-ines deg wussan-agi iɛeddan. Ihi, nekkni, Mass Ɛacur Cellul, ur nesɛi ara ugur akk yid-s, imi neẓra akken d yiwen iɛawnen tarbaɛt n la JSK acḥal n tikkal, d yiwen i d-yefkan tadrimt i terbaɛt n la JSK, ɣas akkenni ur yelli ara c'est un actionnaire daxel n terbaɛt, lameɛna yettɛawan tarbaɛt n la JSK si lebɛid. Donc ur nesɛi ara kra n wugur akked Mass Ɛacur Cellul. Ad s-nini tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txedmeḍ akk i terbaɛt n la JSK. Lameɛna ay atmaten, ass-agi tura, imferǧen n terbaɛt n la JSK ssawalen i wakken ad yili l'augmentation de capital i d amenzu, imi neẓra akken aṭas n yergazen n tmurt taqbaylit i yebɣan ad d-kecmen ar terbaɛt n la JSK. U la direction-agi neɣ le CSA-agi akked iɛeggalen-agi n terbaɛt n la JSK ugin i wakken ad d-kecmen wigi, annect-agi i ten-yeǧǧan ur xdimen ara l'augmentation de capital. Donc, Mass Malik Azlaf, yal tikkelt d netta i d-yettawin aselway i terbaɛt n la JSK, nwala akken leɛmer yexdim ahat le choix yelhan i terbaɛt n la JSK, neɣ mi yexdem le choix yelhan di terbaɛt n la JSK, yettuɣal yettendam fell-as. Nwala le cas n Crif Mellal, anda zzin fell-as, u kksen-t ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK. Donc ass-agi, ur nebɣi ara i wakken i tikkelt nniḍen ad uɣalen d nutni ara ɣ-d-yextiren aselway ara yeṭṭfen tarbaɛt-agi-nneɣ. Donc ass-agi nessawal i wakken ad xedmen l'augmentation de capital, axaṭer neẓra akken l'augmentation de capital ad d-yeskecmen aṭas n yergazen ara d-iruḥen ad sseftin tadrimt-nsen u ad xedmen tarbaɛt-agi n la JSK akken iwata lḥal. Annect-agi d ayen i sawalen imferǧen acḥal n wagguren ayagi. Tura tewwi-d fell-aneɣ u tewwi-d ɣef yimferǧen anda ma llan i wakken ad xedmen la pression ɣef iɛeggalen-agi n terbaɛt n la JSK, i wakken ad xedmen l'augmentation de capital-agi s lemɣawla, imi annect-agi d ayen ad d-yessufɣen tarbaɛt n la JSK seg yir ḥala-agi-ines, ur neḥwaǧ ara i wakken ad ɣ-d-awin nutni aselway, neḥwaǧ i wakken ad xedmen l'augmentation de capital d irgazen-agi i iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, d irgazen-agi i d-yettɛawanen yakan tarbaɛt n la JSK, d nutni ara d-iruḥen ad tt-xedmen. Imi ass-agi ur neḥwaǧ ara i wakken Malik Azlaf d netta ara ɣ-d-yettawin le président ara yesleḥun tarbaɛt n la JSK. Neḥwaǧ i wakken ad d-ruḥen yirgazen-agi, axaṭer neẓra akken aṭas n yergazen i yebɣan ad d-ruḥen, lameɛna d Malik Azlaf i d ssebba imi ur d-kcimen ara tarbaɛt n la JSK, imi nwali le cas n Ɛaziz Xeyyal, anda i k-yenna s yimmad-is, yenna-k akken d Malik Azlaf ur nebɣin ara ad nexdem, ad xedmen l'augmentation de capital i wakken ad d-yintégri ar terbaɛt n la JSK. Donc, annect-agi ay atmaten mačči d ajdid i yella, mačči d Ɛaziz Xeyyal kan i d amenzu iwumi ugin ad d-yintégri ar terbaɛt n la JSK. Donc, ttawin-d kan wid bɣan nutni, wigad ukud ara ččen tarbaɛt n la JSK, xaṭer ass-agi tura nwala xedmen-d akk iṣurdiyen deg uɛrur n terbaɛt, xedmen akk, sseftin akk tadrimt anda nniḍen, annect-agi tekka-d akk sɣur terbaɛt n la JSK. Donc, ass-agi nessawal i wakken ad yili l'augmentation de capital, ad nwali des nouveaux actionnaires daxel n terbaɛt, neɛya deg les actionnaires-agi n 2 duru, ur nesɛi ara lfayda, ttawin-d ḥala lemḍerra i terbaɛt n la JSK, u ass-agi ayen akka tettɛici d ssebba-nsen nutni, ama d Ayt Mulud, ama d Azlaf, imi d wigi d iqerray n tmacint, d wigi i yessawḍen tarbaɛt n la JSK ɣer liḥala-agi. U nekkini ttwaliɣ ay atmaten akken i lawan i wakken ad fehmen iman-nsen, u ad kitin tarbaɛt-agi n la JSK, xaṭer ẓran akken ulac win i ten-iḥemmlen, ulac win i ten-ibɣan di terbaɛt, ulac wigad i ten-id-sutunin, ass-agi kullec iban-d ay atmaten. Nwala les sponsors ugin-ten, nwala imferǧen ugin-ten, lameɛna nutni qqimen, ur bɣin ara ad ruḥen. Tewwi-d fell-aneɣ nekkni ay atmaten i wakken ad sen-nexdem la pression i yimdanen-agi, imi d wigi d le mal, i d wigi i d ugur n terbaɛt n la JSK ass-agi ay atmaten, xaṭer mi ara nwali amecwar i d-telḥa terbaɛt n la JSK Si 2010 ar tura, nwala akken d wigi i d ssebba n wayen akk n diri i d-ittekken daxel n terbaɛt n la JSK, d nutni i yessexdamen lḥilat, d nutni i d-yettawin, d nutni i yettekksen les présidents ɣef uqerru n terbaɛt. Sponsors boycottin tarbaɛt-agi n la JSK akked iɛeggalen-agi yellan tura ɣef uqerruy-is, xedmen lwaǧeb-nsen, u nekni ilaq ad nbedd yid-sen, u ilaq ad nɛeggeḍ akken ad ruḥen iɛeggalen-agi, imi ulac wi ten-yebɣan, ulac win i ten-iḥemmlen, ay atmaten, ay imeddukal. D tagi i d l'occasion-nneɣ i wakken ad nekkset imdanen-agi yessexṣaren si terbaɛt n la JSK, i wakken ad nwali la JSK teǧǧuǧeg, tufrar-d ay atmaten, ilaq ad yili un changement radical daxel n terbaɛt. Donc ass-agi imferǧen n terbaɛt n la JSK ssawalen i wakken ad yili l'augmentation de capital, l'intégration de nouveaux actionnaires i terbaɛt n la JSK, u wigi ma ihda-ten Rebbi ad xedmen la démission-nsen, u ad kitin tarbaɛt, axaṭer ur ten-neḥwaǧ ara, ulac win i ten-yeḥwaǧen, imi leɛmer i d-wwin ayen yelhan, leɛmer i nwala ayen iweqmen sɣur-sen. Nwala akken d nutni i d-yewwin Crif Mellal, asmi yuɣal Crif Mellal ur ixeddem ara yid-sen, ixeddem i terbaɛt n la JSK, nwala kksen-t, nwala akken d nutni i d-yewwin Yazid Yaricen, u syina daɣen d nutni i s-ixedmen la pression akken iruḥ si terbaɛt n la JSK, u qbel-is daɣen d nutni i d-ixtaren les présidents iɛeddan, u d nutni i ten-ittekksen ay atmaten. Donc ass-agi ur neḥwaǧ ara i wakken ad d-uɣalen i tikkelt nniḍen ad ɣ-d-awin aselway nutni. Neḥwaǧ i wakken ad tili l'augmentation de capital, d irgazen-agi ara d-iruḥen s yimmad-nsen. Ilaq ad tili la transparence. Imi ugur amezwaru daxel n terbaɛt d tadrimt, d lfinance, donc nettwali akken ilaq ad d-integrin yergazen yesɛan tadrimt, irgazen ara d-yawin lfayda i terbaɛt n la JSK. D annect-agi nessaram ay atmaten, d annect-agi nessaram nekni imferǧen n terbaɛt n la JSK. Ar dagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen ass aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabbunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas.